Nyob zoo tag nrho rau ib tsoom phooj ywg sawv daws. Zoo siab tshaj plaws hnub no kuv rov qab tau los ntsib nej dua thiab yog. Kuv los ntsib nej zaum no kuj tsis muaj dab tsi yuav los hais rau peb cov tub hu nkauj tsis txawj kev lom zem nyob rau zaum no thiab. Qhov thib ib ntawm no, kuv yuav los ua tsaug rau kuv txhua txhua tus tub ntxhais hu nkauj uas muaj lub sij hawm thiab muaj lub caij nyoog tuaj mus koom peb txoj kev sib tw hu nkauj tsim kev lom zem rau peb zaum no thiab. Ho ib qho ntxiv tom ntej no, kuv yuav hais rau peb yawg tub hu nkauj uas los sib tw hu nkauj nyob rau hauv peb tshooj YouTube no paub hais tias peb lub sij hawm uas peb teem tseg nws twb yuav txog lawm, nws tshuav li ib hnub ob hnub saum no xwb, ces twb txog lub sij hawm uas peb teem tseg thiab peb los xaiv tus neeg muaj yeej lawm. Yog li ntawd, kuv yuav los hais rau peb cov tub hu nkauj hais tias, txawm hais tias nyob rau lub sij hawm ntawd tus neeg yeej txawm hais tias yog ib leej twg los thov kom cov uas tsis yog tus yeej los nrog nws zoo siab, thiab txhua txhua tus yuav tsum txhawb dej siab rau tus neeg uas nws muaj yeej. Ho cov tsis yog tus yeej ntawd uas tsis muaj hmoo ntawd los kuj txhob tu siab thiab. Peb tseem yuav muaj lub ua kaj no ntau rau peb sib tw hu nkauj mus lawm yav tom ntej thiab. Yog li ntawd, txawm hais tias leej twg yog tus yeej los peb yuav nrog nws zoo siab xwb nawb yog. Ib qho ntxiv, kuv yuav hais rau kuv cov tub hu nkauj uas los koom zaum no hais tias lub sij hawm nws kuj tsawg zuj zus lawm thiab. Yog li ntawd, nej yuav tsum tau muab nej cov nkauj li tias nej qhov video ntawd share mus rau nej cov phooj ywg pab mus saib, pab los txhawb nqa nej seb tus neeg uas yeej nyob rau hnub ntawd nws puas yuav yog nej nawb yog, vim tias lub sij hawm nws tshuav tsawg tsawg heev li lawm. Yog li ntawd, kuv thiaj los hais ceeb toom rau kuv cov tub hu nkauj uas los sib tw hu nkauj nyob rau zaum no, kom sawv daws npaj lub siab tos saib seb tus neeg yeej nyob rau hnub ntawd yuav yog leej twg yog. Ho ib qho ntxiv, qhov no yog nqi kawg uas yuav hais rau tus neeg uas nws muaj hmoo thiab nws yog tus yeej. Yog hais tias leej twg yog tus yeej nyob rau zaum no, peb tus tswv cuab YouTube no xav thov kom nws ua ib qho clip video los ua tsaug thiab nrog rau nws txoj kev zoo siab uas nws muaj yeej nyob rau zaum no, thiab qhia nws qhov chaw nyob, qhia nws phone number, qhia nws tus Facebook rau peb. Yog li ntawd peb thiaj li yuav tiv toj tau nws thiab peb thiaj xa tau qhov phaj tshab rau nws thiab yog. Thiab yog hais tias muaj cov phooj ywg twg leej twg ho nyiam raug thiab ho xav kom koj hu nkauj no los lawv thiaj los nrhiav tau koj yooj yim. Yog li ntawd, kuv yuav hais ncaj qha mus rau tus neeg uas nws muaj hmoo xwb yom, nqe lus no mas yuav hais ncaj qha rau tus neeg uas nws muaj hmoo thiab yog tus yeej hais tias thov kom koj ua ib qho clip video xa tuaj rau peb, muab tso tom qab thaum uas koj tau yog tus yeej thiab koj tau txais qhov phaj tshab lawm yog. Yog li ntawd peb YouTube thiaj li peb tus cob khoom, tias peb tus owner YouTube yuav muab tso rau peb cov phooj ywg uas los koom peb tsim txoj kev lom zem rau peb nyob rau zaum no thiaj li paub thiab thiaj li pom hais tias peb tus tub sib tw hu nkauj uas muaj yeej nyob rau zaum no nws yog leej twg thiab nws lub suab npe yog leej twg thiab zoo li cas. Yog li ntawd, kuv vam thiab cia siab hais tias tus neeg muaj yeej nyob rau zaum no yuav yog peb cov tub hu nkauj hauv no ib tug twg. Txawm hais tias nws tsis yog koj los txhob tu siab thiab yog, peb tseem yuav muaj ua kaj ntau ntau rau peb tom ntej no ntxiv thiab. Yog li ntawd kuv los ntsib nej li no xwb, vam thiab cia siab hais tias peb txhua txhua tus tub hu nkauj los sib tw hu nkauj tsim txoj kev lom zem nyob rau zaum no yuav npaj tau lub siab tos saib los tias tos txais tus neeg muaj yeej nyob rau zaum no seb nws yog leej twg yog. Vam thiab cia siab ntsoov hais tias tus neeg muaj yeej zaum no yuav yog koj nawb. Yog li kuv ntsib nej li no xwb, mam sib ntsib dua lwm zaus, ua tsaug.